Chwng jotono haste gwnangwi saimano je chini je 2023 ni chongmani tei bisi din kwrwikha, tei 1 theke 1.5 mas no somoi tongsio. Hwnkhe chwng tini Asrambari ni YTF, Asrambari YTF ni wngwi, chini Asrambari o total 48 polling station tongo, tei chini ah jaga o VC hwnkhe 26 VC. Hwnkhe chwng tini decision khlaikha YTF bai joto bai salaiwi, chwng chini je 48 je polling station, o polling section o chwng joto dino no ekdin ekdin khe hold khainai. Sapung chwng joto chini je station, je polling station je khlaimani je jaga chwng ek ni hoite chengnai, ek number o chwng, ek number o pura sara din goroknai, ekdin gorogwi horo thunai, horo thuwi je program khaimansak chwng o ek number station o bo khainai. Abo next dino hwnkhe amtwi hai kheno dui, tin, char amtwi hai kheno chini je 48 je chini polling section, station tongmani, chwng ah jaga no joto dino no salo sapung program khaiwi, horo hold khaiwi, ten dino tei kubuni station o bahari amtwi hai khe chwng program khainani chwng decision nalaikha. Chini o program chwng 21st, chini tring ni 10 din ni pore no chwng abo chengwi rinai. Hwnkhe ang abono jotono no koina muchungo chini mo je door to door je chini polling station wise je chwng campaign khainani thangwi tongmani, ah jaga o joto borok no phaiwi chini TWF wngthun, TISF wngthun, TAF wngthun, chini Motha wngthun, jotono phaiwi palai malai khe chwngno logi ridi bainani wngthun. Aswkno koina muchungo. Hwnkhe nokni kaisa je tabuk nokni Tipra Mothani je Supremo je Bubagra je tabuk je election sampai phaikha tabukno rup, hwnkhe nokni YTF eba baksa je lukurokni khugo khnamani nwng bo obo hai khe kaisa seat rok sanwi tongo rok hwnmani bwswk jora twi kwbwi abo. Aboni bagwi khe nwng tiyar da tong na bahai rok bobo swi bobo hai rok ma tong nwng? Belai hambai nangkukmani kok sungkha. Naidi seat to joto borokno mana muchungo. Abo to ekdom srai srai no. Kintu seat mana bo kaisa capable nango, kaisa jogota nango. Jodi ang seat sanwi tongkha, ang jodi seat ni upojukti hwnkhe ang seat da mano sala. Jodi ang abono sana muchungo haste gwnangwi kwbangma borok hajar hajar lakh lakh borok seat sanwi tongo. Kintu chini seat bo kaisa limited se. Chini ST reserve tongo 20 ta, nini general tongo 30 ta, SC tongo 10 ta. Bebak se chini sara Tripura o se joto se 60 ta seat. Hwnkhe ah jaga o joto borok no sanwi tongo hwnkhe ah jaga to rinani kunu din somoi ya. Hwnkhe ang abono je sannai rokno abono sana muchungo seat sanani bo chini nini bo kaisa capacity tongna nangnai, nini bo kaisa jogota tongna nangnai je nwng candidate ni jogota da wngkha wngya, abo nwng nije saimana nangnai. Hwnkhe ano je nwng sungmani, ang to amtwi hai kuno seat sanya. Jodi ani samungno hamjagwi, jodi Bubagra jodi ano prefer khaikhai, jodi Bubagra jodi ano project khaikhai, ang obosoi bachanai. Kintu kunu dino phano Bubagrano ang je saglak je ano ticket ma rinai, ang bachanai hinwi amtwi hai force kunu dino phano chini YTF ni torof theke. Tam rok kok rok tongnai oboni regarding? Regarding ni chini Bubagra sob somoi ni ekta kokno sai tongo je borok kaham, je dophano hamjaknai, je kaham leader borok tongjagwi thanai, kintu je hamya post no hamjaknai, rang no hamjaknai, nini contractor no hamjaknai borok Bubagra ni dol ni yakarwi tei kubun dolo thangnai hinwi chwng mane Bubagra ni khuktwi bo chwng onek somoi khnai tongo, amtwi hai borok rwi thana khe thangthun thai khe thaiya, abo kunu chini bagwi effect ya. Kintu ang abono sana muchungo pura chini YTF ni wngwi, sara Tripura YTF ni wngwi, kintu Bubagra ni mokol ni muktwi chwng kunu dino phano hao khiklaina rwya. Amtwi hai neta rok jodi tabukbo tongwi tongkha khe, chwng bongno sana muchungo, chwng YTF rok kunu dino phano Bubagra no je dukha rinai, Bubagra no je beiman khainai, amtwi hai borok no chwng kunu dino phiyok glak. YTF rok amtwi hai borok no nogo thangwi thangwi, nogo thangwi thangwi swpraknai hai se. Kebono yakarya. Bubagra no je beiman khainai, Bubagra no je dukha rinai, jesa leader phano wngthun, chwng jesa top leader phano tongthun, jesa phano tongthun, chwng bono yakarya. Chini YTF, sara Tripura ni YTF je amtwi hai khainai leader rok no nogo thangwi swprak tubunai hai se. Abono sana muchungo. Entire YTF, chini sara Tripura YTF ni hoite amtwi hai kunu dino Bubagra no pressurize khaiglak hinwi ang uansugo. Hwnkhe ang paithago mo kokno sana muchungo, chini 26 Asrambari ni wngwi, chini Asrambari o to kwbangma somoio chwng nukjakha je chini jagao chini Asrambari o chini local candidate maya, phatarni candidate phai bacha phaio. Hwnkhe ang Bubagra no abono humble request tongnai, chini Asrambari o kwbangma amtwi hai kwbangma kubuni jagani candidate phai bachawi chini Asrambari no naikol jakya, mane amtwi hai khe suklugwi tonijak kha. Hwnkhe ang abo Bubagra ni thani humble request tongnai, bupha mane real father bai step father ni bisingo onek difference tongo. Bupha phatwi bai mane o nijini original bupha, nijini original bupha nijini bwsano naima hai kaham khe naio, kintu je bupha phatwi bai step father nijini bwsano nai phano ah jaga kisa mane tamo hinani kami nukjago. Hwnkhe Bubagra ni thani abono koinai, bo Asrambari ni twi jodi uansukha khe, Asrambari ni je genuine Asrambari ni je real, amtwi hai borok no rina wngthun. Bo jesan phano rithung, Ram Sam Jodo Modo XYZ, chini abo kuno comments kwrwi, kintu main hwnkhe kaham borok wngna nangnai, jate chwngno next o bo bwchaui jiti thang bo chwngno naikolna wngthun. Abo haino bubagrani thani ani kaisa koimung yapharna muchungo. Chwng tei kaisa khwnakha tini PM phai tongo hinwi. Hinkhe norok o uansuk nokni kokrok sajaknai hinwi je Greater Tipraland norok 5-6 tarikh o Jontor Montor o thangwi sanwi phaimani. Hinkhe bahai ma tong, obono khwnaui da Tipra o phaima kwlai na bahai rok kokrok sano hinwi norok uansuk? Abo to chwng advance bongni bukhukni tam kok ongkhorno abo to saimanya, kintu chini aim, chini goal ekdom kaham. Chwng chini demand je Greater Tipraland, o Greater Tipraland jodi maya hinkhe Tipra hasteo chwngbo tabuk chwng Tiprasa 14 lakh tongphano Tiprasa rok aswk komjor wngya kho je National Party no kasui manya hinmani. Chini Tiprasa rok jotono thansa, jotono united, thansa no chini ekmatro lama. Chwng takbo amtwi khai BJP, nini CPM, Congress rokno kharwi manani khomota chini Tiprasa rokni, 20 dopha Tiprasa rokni takbo chini khomota tongkho. Jokhon ponto chini Tipra o Greater Tipraland wngya sak, chwng kuno party no phano, kuno national party no phano Tipra o tei sorkar chanani chwng chance riya. Hambai. Chwng SC ni working president chini Japan saka, chini YTF ni working president central committee ni. Chwng tini 26 Asrambari YTF ni wngwi chwng tini decision khaijak kha. Phainai bwskang chongmari je 2023 Bidhan Sabha. O je 26 Asrambari amchaio chini Tipra Motha hai khe ba Bubagrani waris ni wngwi chwng phainai 23 o jate chini Asrambari Bidhan Sabha kendro o jate chini borok rok Bubagrano bipul vote joy khainani bagwi. Bubagra jesani phano candidate rithun chwng aboni kunu matter ya. Phiya ba bo oroni local no chwng asa khlaio, bo kaham nai uansugwi rinai. Tei kaisa hwnkhe chini naharmung abono Bubagrani je thansa, je Greater Tipraland, aboni chini main goal. A goal no achieve khainani bagwi chwng bwskangni tring laiwi chwng nogo nogo 48 ta chini polling center tongo. A jaga o chwng, a jaga no night hold khaiwi chwng aro chwng borok no chwng bujoknai. Chini campaign o chwng abo thanai, Bubagrani thansa je Greater Tipraland. Chwng abono twi chwng bwskango abonai. Tei chini choba chwng abo success khlainai. Chwng saimano tini Bharat hakotorni Pradhan Mantri je chini dabi no ri mannai, obo hai tini Tripura haste phai tongo. Bo bujina wngthun, chini Tiprasa rokni hai khe ba Indigenous People of Tripura ni je sentiment, chwng tamo nangwi tong, obo hai jorao 70-75 bosor jorao chwng tabuk o jaga sokphaikha. Bubagra je Tipraland san tongmani chini mwthangna bagwi chwngno abono kisa bobo bujina wngthun chwng kha khlaio. Hambai.